di mana kita sekarang? Buat video prank. Orok ada di mana? Lokasinya serius di mana? Tuh. Daerah mana? Apanya? Mana dulu? Buat video prank, buat video prank. Mana? Emang sejarahnya apaan? Tahu kan? Ah? Tahu. Masa kagak tahu sejarahnya? Iya. Iya di sini. Tapi bagus sekali. Makasih. Ini sama temen diem aja dong. Ketawa. Serius deh. Gimana jalan Bekasi? Yuk kita kesana. Ke bawah. Wih, pakai banget ya. Berapa jam aja? Capek. Hah? Capek. Berenang, ayo berenang. Ini bersih di tempat ini. Hah? Berarti banyak air dong. Lumayan sih tempat lokasinya. Ini kenapa diam aja deh? Diam aja. Dalam gitu ngomong dong. Diam aja. Lokasi mana sekarang? Garut ya? Kabupaten Garut bukan sih? Masuknya di sini Garut bukan sih? Tempatnya tuh. Ayo ke situ ya. Ayo. Temenin saya. Ayo kita ke situ. Bagus ya. Ya ini yang dua diam aja tuh. Tuh. Diam aja. Ngobrol lah tuh. Ngobrol. Ngobrol. Saya baru pertama kali di sini. Lumayan tempatnya sih. Bagus. Air terjunnya cukup gede. Lumayan. Bagi Anda yang belum pernah ke sini, cobalah ke sini tempat. Di mana sih tempatnya nih? Curug Orok ya? Iya. Datang ke Curug Orok.
Cobain dah. Lumayan, mantap dah pokoknya dah. Benar mantap. Kapan lagi main di sini? Tempatnya bagus tuh. Anak-anak pada main. Bersih kok. Lumayan. Capek ya. Pada diam aja tuh, ngobrol dong. Tuh. Udah biasa mas. Udah biasa. Masukin YouTube. Video. Makanya main ke YouTube saya. Ya sama temen. Kita lagi jalan-jalan ke wisata Curug Oros daerah Garut. Bener nggak? Iya, daerah Garut. Cobain bagi kamu yang belum pernah main di sini datang. Bagus dan dapat tiketnya murah ya. Tiketnya cuma 12.500. Oke, bye bye. Sampai ketemu. Lanjutkan.